Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Alhamdulillah wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat sekali lagi meneruskan pengajian kita dengan nama Allah yang ke-57, yaitu Al-Muhsin, yang artinya Allah yang Maha Baik, yang Maha Baik. Pertama-tama kita ingin bawakan dalil tentang adanya nama Allah Al-Muhsin. Antara lain sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani, yang dinilai oleh pakar hadis Syekh Nasruddin Albani sebagai hadis yang sahih. Bunyi tersebut atau hadis tersebut berbunyi sebagaimana berikut. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha muhsinun, katabal ihsana ala kulli syai." Sesungguhnya Allah Maha Baik, sangat baik. Dia mewajibkan kebaikan ke atas segala sesuatu. Sebagaimana kita pernah dengar juga hadis sahih yang lain, "Innallaha katabal ihsana ala kulli syai." Allah mewajibkan kepada kita agar berbuat baik dalam segala sesuatu. Dia merujuk kepada nama Allah Al-Muhsin. Nah, sekarang kita berpindah setelah mengetahui ada dalil bahwa Al-Muhsin adalah salah satu daripada nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna. Nah, sekarang kita berpindah ingin mengetahui apa makna Al-Muhsin. Dengan mengetahui nama Allah Al-Muhsin, Allah yang Maha Baik, mudah-mudahan kita akan mendapat serpihannya sehingga menjadi insan-insan yang baik dalam segala hal. Oleh sebab itu, hasrat tersebut tidak akan kesampaian
Andai kata kita tidak faham apa makna Al-Muhsin sebagai salah satu daripada nama-nama Allah. Makna Al-Muhsin menurut bahasa diambil dari perkataan Hasan. Al-Hasanu maknanya kebaikan atau baik. Lawan daripada Hasan adalah Al-Qubhu, keburukan. Lawan baik, buruk. Lawan Hasan, Qubhun. Adapun nama Allah Al-Muhsin, ia membawa makna Allah telah berbuat kebaikan yang banyak. Allah Subhanahu wa ta'ala telah berbuat kebaikan yang banyak. Itu makna Al-Muhsin. Maksudnya menurut istilah syarak atau menurut istilah agama, dalam bahasa Arabnya begini. Allahu tabaraka wa ta'ala huwal muhsinul ladzi la ahsanu wa la akmalu minhu. Yang jika kita terjemahkan, dia akan jadi begini. Dia, yakni Allah, telah berbuat baik yang kebaikannya itu tidak ada yang lebih baik dan lebih sempurna dari kebaikannya. Dengan kata lain, Allah telah berbuat baik yang tidak ada yang dapat mengatasi kebaikan Allah. Paling baik. Tidak ada yang dapat berbuat baik melebihi dari baiknya Allah. Nah, kita bahas lagi Allah dan ihsan. Kalau hasan tadi maknanya baik, ihsan pula yaitu memperbaiki, berbuat baik kepada pihak lain. Begitu dalam kaedah bahasa Arab. Sebagaimana hasan maknanya baik, ahsan maknanya lebih baik. Begitu juga perkataan ihsan. Di dalam nama Allah Al-Muhsin terdapat sifat ihsan bagi Allah. Sungguh luas maksud sifat ihsan di sisi Allah. Sungguh luas. Yang bila kita pelajari, baru tersemat di hati setiap kita sebagai kesannya, kita akan sangat sayang kepada Allah. Kita juga akan berbuat baik kepada pihak lain, terutama kepada pihak yang paling banyak berjasa kepada kebahagiaan dan kebaikan kita, terutama kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan melaksanakan ajarannya dan sunnahnya, terutama terhadap ibu bapa yang telah banyak berbuat baik kepada kita, terhadap uncle, auntie, cousin, adik-beradik, dan siapa saja, hatta terhadap binatang.
kita akan berbuat baik sebagai kesan baiknya Allah terhadap kita. Begitu secara ringkasnya. Tapi kalau hanya sebut saja tidak memahami maknanya, Ustaz tidak kata tidak ada gunanya, tapi kurang keberkesanannya dalam pembentukan jati diri seseorang. Nah, sekarang kita ingin lihat apa kaitannya Allah dengan ihsan. Di dalam nama Allah Al-Muhsin terdapat sifat ihsan. Yang pertama sekali, sifat ihsan bagi Allah adalah senantiasa wujud di dalam diri Allah. Maknanya Allah mempunyai sifat ihsan senantiasa. Itu maknanya tidak pisah dengan dirinya. Inilah yang dipanggil dengan subutiyah zatiyah. Berbuat baik pada sisi Allah tak pernah pisah. Dia senantiasa baik. Bukan hanya kepada orang-orang yang baik, juga kebaikan Allah itu melampaui sampai kepada orang-orang yang tidak baik. Dalam hal ini, izinkan Ustaz untuk menjelaskannya secara bebas. Allah Subhanahu Wa Taala beri nikmat kepada makhluk, khasnya kepada manusia. Ada dua jenis nikmat. Pertama, nikmatul ijad, nikmat mengadakan manusia dari tiada menjadi ada. Itu namanya nikmatul ijad. Nikmat mengwujudkan. Dan yang kedua, Allah juga bagi manusia nikmatul imdad, yaitu Allah bekal kepada mereka makanan, minuman, pakaian, tempat, oksigen. Betul tak kedua-dua nikmat ini? Apakah nikmat penciptaan atau mengadakan, ataupun nikmat yang kedua, Allah supply segala hajat keperluan. Allah tidak bagi kepada orang beriman saja, tapi Allah juga bagi kepada orang kafir walaupun mereka bergelumang maksiat. Itu dia di antara makna ihsannya Allah. Tak pilih bulu. Nah, dia boleh saja jadikan makhluk itu sehodoh-hodohnya, seburuk-buruknya, tapi tidak. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan sesuatu sangat sempurna. Dia menjadikan segalanya sebaik-baiknya. Sebagaimana firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqa. Dialah Allah yang telah menjadikan segala sesuatu yang Dia ciptakan sebaik-baiknya. Dia buat bulan, Dia buat bintang, matahari, langit, bumi, manusia, laki-laki, perempuan, sempurna belaka bila ditinjau dari segala sudut. Apalagi manusia. Allah berfirman, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling elok, yang paling cantik. Yang ketiga, karena ihsannya Allah, Dia menjadikan syariatnya sebaik-baik syariat. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat serta para pemirsa, syariat maknanya
ajaran agama yang paling sempurna adalah syariat yang dibawa oleh Rasul terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan bermakna syariat rasul-rasul terdahulu tidak sempurna. Bukan. Kita tidak bermaksud syariat rasul-rasul terdahulu itu tidak baik. Semuanya baik. Tapi bila compare, bandingkan dengan syariat Rasul akhir zaman, yaitu syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suruh agar kita melakukannya adalah yang terbaik. Adalah yang terbaik. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumi yuqinun." Dan hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah bagi orang-orang yang yakin. Hanya saja dalam hal ini Allah kata syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti tutup aurat, salat, puasa, zakat, haji itu syariat. Hanya dapat diyakini. Kebaikannya hanya oleh orang-orang yang yakin. Tapi orang-orang yang tidak yakin, yang pakai tafsir akal sendiri, logika sendiri, rasional sendiri, macam golongan liberal, sebagaimana contoh yang kita pernah sebut, komen seorang wanita dalam keadaan tidak menampakkan, dalam keadaan tidak menutup aurat, bercakap tentang Quran. Itu di antara contoh-contoh insan yang jahil tentang syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapat arahan langsung daripada Allah. Yang Nabi Muhammad pula explain, penjelaskan syariat yang ada dalam Quran, mendapat bimbingan langsung daripada Allah melalui malaikat Jibril. Itu yang mereka tidak ketahui. Akhirnya muncullah Islam liberal. Muncullah beberapa NGO hari ini yang membolehkan LGBT dipertahankan. Mereka tidak melihat betapa buruknya kesan dari LGBT. Homoseksual, lesbian, dan lain-lain. Mereka tak nampak. Semua perkara-perkara tersebut diharamkan oleh Allah. Karena Allah Maha tahu bahawa itu semua adalah sangat berbahaya bagi umat manusia. Lalu dipertahankan. Kalau yang mempertahankan itu orang kafir, satu hal juga. Ini orang Islam. Yang keempat, ihsannya Allah. Karena ihsannya Allah Maha baiklah. Karena ihsannya Allah maka baiklah segala perbuatannya. Allah itu karena mempunyai nama Al-Muhsin, punya sifat ihsan, segala perbuatan Allah adalah baik belaka. Tidak terdapat sedikit pun pada perbuatannya sesuatu yang sia-sia. Tak ada. Segala ketetapan Allah, termasuk faraid, termasuk hukum hakam menutup aurat, semuanya adalah baik belaka. Cuma Allah kata tadi pada ayat sebelum ini, itu hanya dapat diketahui oleh orang yang yakin, orang yang ada akidah, orang yang ada iman. Segala perbuatan Allah mengandungi hikmah. Semua perbuatan Allah mengandungi rahasia tersirat.
yang di dalamnya terdapat kemaslahatan, keadilan, kelebihan dan rahmat. Hakikat ini hanya boleh dirasakan oleh orang-orang yang yakin, yang faham. Yang kelima, di antara keumuman ihsannya, di antara keluasan ihsan atau kebaikannya Allah, lalu dia menganugerahkan ihsan kepada para walinya. Wali maksudnya orang yang dekat dengannya. Semua kita tahu ciri-ciri khas wali-wali Allah ada dua. Beriman pada Allah dan bertakwa pada Allah. IT. I, imannya mantap. T, takwa dengan maksud buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah, dan tidak sedikit pun mempertikaikannya. Itu takwa. Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada wali-wali Allah dengan ihsannya yang sempurna di dunia dan di akhirat. Di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Bila seseorang itu telah mempunyai iman dan takwa, patuh taat kepada Allah, suruhannya dibuat, larangannya dijauhi, mereka akan mendapat kebaikan di dunia dan mendapat kebaikan di akhirat. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Mari kita fahami. Pertama sekali, membawa makna Allah akan menganugerahkan kepada mereka keimanan, akidah, keyakinan, tetap berada di atas siratal mustaqim. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menolong mereka pada setiap saat. Tak maukah Allah bagi iman, Allah bagi siratal mustaqim, Allah bagi keyakinan? Ini Allah Subhanahu wa taala sebut. Ini dalilnya. Bukan ustaz cakap kosong, bukan. Cakap ustaz, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa boleh ambil, boleh tolak. Tapi bila cakap Allah, wajib ambil, jangan tolak. Kalau tolak bermakna rosak iman kita, rosak akidah kita, malah boleh membawa kepada kufur. Itu sebabnya hakikat tersebut Allah sebut pada awal-awal Quran lagi. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Apa makna dalam Quran tidak ada sedikit pun keraguan? Kata ulama tafsir, maknanya semua kandungan Quran meyakinkan. Itu sebabnya bila ayat yang Ustaz akan baca ini, anda tidak yakin, buruk padanya. Lebih-lebih lagi di akhirat nanti, di alam barzakh. Coba apa Allah kata? Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat kebaikan.
Kita dah belajar dalam ilmu akidah, ma'a walaupun maksudnya bersama, tapi pemahamannya Allah tolong, Allah bantu. Oleh sebab itu bila kita perluaskan makna ayat tersebut, sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang bertakwa. Maknanya Allah akan bantu, Allah akan tolong. Dan orang-orang yang banyak berbuat baik. Orang yang berbuat ihsan. Ihsan pada ibu bapa, ihsan kepada anak yatim, fakir miskin, ihsan. Itu sebabnya ada riwayat mengatakan seorang pelacur, wanita jahat, begitu melihat anjing kehausan, terkeluar lidahnya, dia dapat bergerak. Lalu perasaan ihsannya mendorong dia untuk ambil air, diberi minum sehingga anjing tersebut segar kembali. Allah janjikan untuk pelacur itu syurga. Padahal dia hanya berbuat baik kepada binatang. Macam mana kalau kita berbuat baik kepada manusia yang memerlukan bantuan? Itu maksudnya Allah bersama orang yang bertakwa dan orang yang berbuat baik, bersama dengan makna Allah bantu, Allah tolong, yang dalam ilmu akidah dipanggil dengan al-ma'iyyatul khassah. Yang kedua, contoh perbuatan baik Allah kepada manusia di dunia lagi. Allah menganugerahkan mereka rezeki yang halal, zuriat keturunan yang saleh dan salihah, kehidupan yang baik dan tenteram. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat An-Nahl. Kalau tadi An-Nahl 16, ini An-Nahl 97. Apa kata Allah tentang pertolongannya kepada orang-orang yang berbuat baik? Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanujziyannahum bi ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang beramal saleh, tak kira laki-laki atau wanita, sedangkan dia beriman pula, niscaya kami akan beri mereka kehidupan yang baik, dan di akhirat kelak kami akan beri ganjaran yang lebih baik daripada apa yang mereka telah lakukan. Allahu Akbar. Semuanya itu termasuk ihsan Allah kepada manusia di dunia lagi. Mereka dah dapat rasakan diberi rezeki yang halal, anak-anak yang saleh dan salihah. Allah akan beri mereka kehidupan yang baik di dunia ini lagi sebelum menunggu kebaikan di akhirat, yakni redha dan syurga Allah. Lihat, bila kita dah faham ini saja, sudah rasa terdorong untuk buat jadi orang yang baik. Sudah menjadi pendorong, motivate kita untuk jadi insan yang baik. Ini belum habis lagi. Ini baru suku. Di sini betapa perlunya kita kenal Allah. Kenal nama-namanya, kenal sifat-sifatnya. Itu sebabnya kalau hanya Al-Asma'ul Husna dilagu-lagukan, didendang-dendangkan, dia hafal, tapi tak faham maknanya, dia tidak memberi kesan
yang sempurna terhadap jati diri seseorang. Kebaikan di dunia lagi Allah akan bagi. Allah akan hilangkan dari mereka perasaan gundah dan kesusahan hidup. Walaupun banyak orang yang menganiayanya, dia tenang saja. Sebab dia tahu, dia yakin Allah sayang kepadanya bila dia selalu berbuat baik. Walaupun ada manusia-manusia yang jahat kepadanya. Allah SWT menceritakan kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Allah ceritakan kisah Nabi Yusuf. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tentang komen Nabi Yusuf terhadap kebaikan Allah kepada dirinya yang pernah dipenjara sebab dituduh telah berbuat jahat terhadap seorang wanita, isteri daripada menteri zaman itu yang dipanggil Zulaikha. Allah ceritakan apa kata Yusuf, wa qad ahsana bi idh akhrajani minas sijn. Sesungguhnya Tuhanku telah berbuat baik padaku ketika dia telah membebaskan aku daripada penjara. Surat Yusuf ayat 100. Itu di antara dalil-dalil tentang makna Allah Subhanahu wa taala berbuat baik kepada orang-orang tertentu, yaitu orang-orang yang dekat dengan Allah. Tak kira dia laki-laki ke dia wanita, bila kita selalu mendekatkan diri kepada Allah dengan iman dan takwa, kita layak mendapat kebaikan-kebaikan seperti yang disebut di atas. Ini belum lagi di akhirat. Adapun ihsan Allah di akhirat nanti untuk orang-orang yang beriman dan bertakwa, Allah akan memperlihatkan dirinya kepada mereka. Maknanya mereka boleh melihat wajah Allah dalam syurga di akhirat nanti. Inilah kemuncak nikmat Allah, mengatasi semua jenis nikmatnya di akhirat. Walaupun nikmat di dalam syurga tak dapat kita bayangkan, sebagaimana sabda Nabi, "Mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara fi balil bashar." Nikmat dalam syurga apa yang matamu tak pernah tengok selama ini, apa yang telingamu tak pernah dengar kemerduan suara di dalamnya, apa yang akalmu tak pernah terlintas kehebatan syurga. Tapi bila penghuni syurga berpeluang dapat melihat wajah Allah, sampai mereka dikatakan lupa dengan nikmat dalam syurga karena terpesona dengan keindahan wajah Allah. Jangan tanya macam mana. Yakini saja. Wajah Allah itu sangat cantik. Itu maksudnya. Ini dijelaskan lagi oleh Allah pada surat Yunus ayat 26. Yang kita mesti yakini. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Bagi orang-orang yang berbuat baik ada pahala yang terbaik, yaitu syurga dan tambahannya. Sudahlah masuk syurga,
Ada lagi ziyadah, yaitu plus, tambahan. Apa itu tambahannya? Sudahlah masuk syurga. Tambahan itulah kata ulama tafsir. Allah anugerahkan orang tersebut berpeluang melihat wajahnya. Sebagaimana yang kita sebutkan dalam surat Yasin. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Allah ucapkan selamat kepada penghuni syurga. Begitu mereka mendongak dan melihat wajah Allah, Allah beri salam, Assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga. Sekali mereka melihat wajah Allah. Itu tafsirannya. Lihat betapa pentingnya kita belajar tafsir. Berapa banyak orang-orang yang hafal Al-Quran, termasuk surat Yasin, tapi tak faham itu. Macam mana dapat membentuk diri? Nah, sebabnya kewajiban kita terhadap Al-Quran tidak termasuk hafazan. Kalau hafaz itu lagi bagus. Pertama iman, yang kedua baca, yang ketiga faham. Bukan hafal, faham. Dah faham baru amal. Dah amal baru sebar-sebarkan. Tak ada dari 5 ini hafazan. Sampai mengancam. Kalau lupa hafazan nanti di akhirat, kedua-dua tanganmu akan kudung. Allah akan murka. Semua itu mengarut saja. Kita dah jawab semalam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah lupa ketika salat membaca ayat Al-Quran sehingga muncul akhirnya syariat sujud sahwi. Kita berusaha menghafal, dapat alhamdulillah. Andai kata lupa bahagian-bahagian tertentu, itu sudah biasa. Sudah sunnatullah. Sudah fitrah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Tadi malam umpamanya kita terlupa atau tertidur atau terlupa salat maghrib. Sekarang baru ingat. Jam 10.30, jam 10.40. Sekarang masanya kita salat maghrib. Apa sebab? Karena lupa. Bukankah itu bermakna masalah lupa ini diiktiraf oleh Allah sehingga tak diberi dosa? Kita pula karena ingin sangat anak murid kita hafal, lalu kita beri amaran, ancaman yang bukan-bukan, yang tidak datang dari Nabi. Sama ada ancaman atau fadilat. Ini berapa banyak tadi malam yang bertanya, betulkah Pak Ustaz, bila kita memberitahu tadi malam bahwa malam ini adalah malam 1 Rajab, maka daging kita tidak akan dibakar oleh api neraka? Na'udzubillah. Hadis palsu. Hadis palsu. Itu yang disebar-sebarkan. Dan yang menyebar itu bukan sembarang orang pula. Itu sebabnya manusia, kita tak boleh fanatik. Mesti tanya dalil dulu. Kalau dibawa hadis,
apa derajat hadis itu. Karena tidak cermat, akhirnya menyebar hadis-hadis palsu. Apa kata Nabi tentang orang yang menyebar hadis palsu dengan sengaja? Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang menyebarkan hadis palsu dengan sengaja, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Na'udzubillah. Setiap tahun ada saja. Ini sebentar lagi masuk bulan Sya'ban. Siapa yang beritahu esok hari bulan Sya'ban, maka dia dapat fadilat ini. Itu semuanya palsu. Bukan ustaz sendiri yang cakap. Pakar hadis yang cakap. Para mufti yang cakap. Itu sebabnya ustaz masukkan dalam grup pandangan mufti wilayah persekutuan, Dr. Zulkifli Al-Bakri. Hadis itu palsu. Na'udzubillah min dzalik. Nah, sekarang kita berpindah kepada kehebatan Al-Husna. Apa dia kehebatan nama Allah yang Maha Baik? Di antara kehebatan Al-Muhsin, Al-Muhsin yang Maha Baik, pertama Allah memiliki Al-Asma'ul Husna. Husna dari kata Hasan, Ihsan, Muhsin, semua ada kaitannya. Yaitu nama-nama Allah baik-baik belaka. Sebagai nama-nama Allah yang telah kita sebutkan sebelum ini. Al-Qawi, Al-Matin, Al-Karim, Al-Mujib, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Rabb. Semuanya itu baik-baik belaka. Yang kedua, di antara kebaikan ihsannya Allah, dia senantiasa menurunkan kebaikan kepada hambanya, walaupun mereka senantiasa melakukan dosa dan maksiat. Allah bagi juga mereka rezeki. Allah bagi juga mereka kesehatan. Namun demikian, ihsan Allah, kalau mereka pelaku-pelaku dosa itu bertobat, Allah bersedia mengampunkan dosa-dosa mereka. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jangan lupa ya. Kata Nabi, ada dua cara agar kita boleh terhindar daripada musibah. Tak kira musibah apapun. Yang dapat menghalang musibah itu, bala menimpa kita, ada dua. Pertama, karena baginda Rasul masih hidup. Musibah insya Allah tak akan menimpa. Cuma kata Nabi, ada satu lagi yang dapat menghalang musibah menimpa kamu. Ketika aku tiada, yaitu istighfar. Banyak-banyaklah minta ampun pada Allah. Itu sebabnya sangat digalakkan kita selalu menyebut Astaghfirullahalazim, Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Baca kalau boleh 100 kali dalam sehari. Kalau tak mau baca yang panjang pun yang pendek saja. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Itu di antara cara yang paling berkesan untuk terhindar daripada musibah malapetaka. Yaitu banyak-banyak istighfar. Sungguh banyak fadilat istighfar. Antara lain murah rezeki.
Antara lain Allah akan beri zuriat. Antara lain Allah Subhanahu wa taala akan beri kemakmuran hidup, kesenangan hidup. Ini semua tertera di dalam surat Nuh. Kalau tidak salah ayat 12-13. Banyak fadilat istighfar. Kehebatan Al-Husna berikutnya, dia berbuat ihsan kepada musuh-musuhnya dengan tetap melimpahkan kepada mereka nikmat-Nya. Allah menangguhkan siksaannya di dunia. Mereka buat apa yang Allah sangat benci, yaitu berbuat syirik. Allah tidak matikan mereka serta-merta. Mereka yang menentang Rasulullah, mencemooh Rasulullah, Allah delay. Faedah delay itu dengan harapan supaya mereka tobat, minta ampun pada Allah. Itu di antara contoh atau termasuk ihsan Allah kepada mereka walaupun mereka bergelumang maksiat. Minum arak, berjudi, rasuah, punya wanita simpanan. Tidak serta-merta mereka dimatikan oleh Allah. Tidak. Allah delay, Allah lambatkan karena Allah ada sifat ihsan. Cuma manusia kadang-kadang tidak perasan. Itu sebenarnya ihsan Allah. Itu sebenarnya ihsan Allah. Supaya mereka bertobat. Tetapi tidak. Karena tidak dirasakan apa-apa azab daripada Allah, terus saja buat dosa. Tiba-tiba nyawanya dicabut secara tiba-tiba dalam keadaan mereka bergelumang maksiat. Nah, rasakan. Itu sebabnya selagi ada peluang, masih hidup, pertama, banyakkan tobat, istighfar. Yang kedua, pertingkatkan amal saleh. Yang keempat, kehebatan ihsannya Allah. Sebagaimana dia telah mencipta hambanya dengan rupa dan bentuk yang cantik dan indah, demikian juga Allah telah mengindahkan akhlak dan budi pekerti mereka. Yang menjadi impian setiap hambanya. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galakkan sangat supaya kita membaca doa ini. Ini di antara doa penghulu semua nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana engkau telah perindahkan kejadianku, rupaku, tolong engkau perbaiki juga akhlakku, budi pekertiku. Khalqi ini, ciptaanmu ini, tubuh badanku, zahir batin. Khalqi. Adapun khuluqi, akhlakku. Itu sebabnya manusia sendiri boleh menilai. Handsome dan cantik macam mana pun manusia, kalau akhlaknya tidak baik, orang semua akan pandang tidak baik. Walaupun dia cantik dan handsome. Sebaliknya ada orang yang kurang cantik, tidak handsome,
tapi budi pekertinya, perilakunya, Masya Allah, baik. Orang akan nilai baiknya itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun nama menunjukkan sifat, kita dah sebut dah. Izinkan Ustaz menjelaskannya secara bebas. Dalam bahasa Arab, bila kata kerja itu hasan, itu maknanya baik. Tetapi kalau asalnya ahsan, dia menjadi muhsin. Kita baca sedikit. Al-muhsinu menunjukkan sifatun min sifatihi subutiyah az-zatiyah. Sifat Allah daripada sifat-sifat subutiyah zatiyah jika diambil dari al-fi'lul lazim. Kata kerja yang tidak memerlukan kepada objek. Nanti Ustaz buat contoh supaya mudah difahami. Tetapi nama Allah Al-Muhsin menunjukkan secara tersirat sifatun min sifatihi subutiyah fi'liyah. Sifat Allah daripada sifat subutiyah fi'liyah jika ia diambil daripada al-fi'lul muta'addi, kata kerja yang memerlukan objek. Ustaz buat contoh. Nama Allah Al-Hayyu. Allah Maha Hidup. Sifat itu namanya subutiyah zatiyah. Satu sifat yang tidak boleh pisah dengan zat Allah. Maknanya hidup Allah itu senantiasa. Sifat seperti itu namanya subutiyah zatiyah. Hidup sebagai sifat Allah dengan zat Allah tak pisah. Senantiasa. Itu sebabnya Allah tak pernah dan tak akan mati. Tapi ada nama Allah namanya Al-Muhyi. Muhyi itu menghidupkan. Itu sebabnya ada orang bernama Muhyiddin, menghidupkan agama. Bukan Mahyuddin, Muhyiddin. Allah punya nama Al-Muhyi, yaitu Allah yang menghidupkan makhluk, menghidupkan manusia, menghidupkan binatang, menghidupkan tumbuh-tumbuhan. Maknanya sifat muhyi ini menghidupkan, memerlukan objek. Jadi berbalik kepada nama Allah Al-Muhsin. Terkadang-kadang dia membawa makna Allah itu baik pada dirinya, tak pernah pisah sifat baik itu pada diri Allah. Dan secara tersirat dia juga membawa makna Al-Muhsin, berbuat baik kepada siapa yang dia kehendaki. Allah itu baik senantiasa, dipanggil subutiyah zatiyah. Allah berbuat baik kepada pihak-pihak tertentu, itu dipanggil subutiyah fi'liyah. Sebab fi'liyah dia ada kaitan dengan objek. Ustaz kira itu cukuplah sebagai gambaran.
Allah bukan saja baik senantiasa, tapi Allah juga senantiasa berbuat baik kepada siapa yang Dia kehendaki. Yang pertama dipanggil subutiyah zatiyah, yang kedua dipanggil subutiyah fi'liyah. Sebab fi'liyah itu dia ada kaitan dengan kehendak. Itu sebabnya kita perlu menjadi orang yang baik. Sebab ada beberapa nikmat yang Allah akan anugerahkan kepada orang yang berbuat baik. Antara lain beri dia hidayah, antara lain tunjuki dia ke jalan yang lurus, antara lain Allah beri dia zuriat yang saleh dan salihah, antara lain Allah beri dia rezeki yang halal. Yes. Allah tidak bagi pada semua. Berapa banyak orang yang memperkayakan diri dengan melalui rasuah. Mereka tidak mendapat ihsan daripada Allah Azza wa Jalla. Cara untuk mendapat ihsan daripada Allah, syaratnya dua. Iman mantapkan. Yang kedua, pertingkatkan amal saleh. Dengan istilah taqwa. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu apa dia, Pak Ustaz? Ini tidak lupa kita sebut pada setiap kita belajar Al-Asma'ul Husna, yaitu kesan iman kita kepada nama Allah. Dia akan memberi kesan kepada jiwa kita. Setelah lebih kurang 1 jam kita bahas apa itu makna Al-Muhsin, lengkap dengan dalil-dalilnya, sehingga kita menjadi yakin. Terima kasih kepada jemaah yang fokus, konsentrasi, walaupun kadang-kadang sedang memasak, walaupun kadang-kadang sedang menjahit, walaupun kadang-kadang sedang menggosok pakaian, walaupun kadang-kadang sedang menidurkan anak, tapi dengar juga sehingga faham. Nah, kesan dari kepahaman tersebut membuat kita yakin, dan keyakinan kita tersebut akan membentuk diri kita. Apa di antara ciri-ciri yang akan diperolehi oleh orang berkenaan, Pak Ustaz? Ini dia. Ada 3. Coba dengar baik-baik. Kalau rasanya kesan yang 3 ini tak ada, kena dengar balik nanti YouTube atau recording ini. Ustaz cukup gembira dengan jemaah yang secara personal atau grup. Saya sudah dengar Pak Ustaz, ceramah Ustaz tentang ini dan itu. Sekarang saya dah faham Pak Ustaz. Oh, Ustaz sangat gembira bila ada berita-berita semacam itu. Pertama sekali, di antara kesan keimanan seseorang yang mantap akan nama Allah Al-Muhsin dan sifat Allah Ihsan, ialah pertama, dia akan senantiasa menghias dirinya dengan sifat-sifat yang baik-baik belaka. Pengasih, penyayang, pemurah, penyabar. Dia hias dirinya dengan sifat-sifat yang baik-baik belaka. Apakah sifat baiknya itu terhadap Allah atau terhadap sesama makhluk?
Hadirin dan hadirat, kita sudah jelaskan ihsan itu luas maknanya. Ihsan ketika beribadat pada Allah, kita beribadat dengan khusyuk, mata senantiasa melihat tempat sujud, memahami apa yang kita sebut dan baca, walaupun garis besarnya. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh malaikat Jibril, apa itu ihsan? Nabi jawab, anta budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ketika kamu beribadat pada Allah. Kamu beribadat pada Allah seolah-olah kamu lihat Allah. Dan andai kata kamu tidak dapat melihat Allah, kamu sungguh yakin Allah sedang melihat kamu. Allah sedang monitor kamu. Jangankan pergerakan zahir, hati pun khusyukkah atau fikiran melayang-layang ke, semua Allah tahu. Itu namanya ihsan kepada Allah. Ihsan ketika beribadat. Ini dia hadisnya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Yang kedua, dia akan berusaha keras untuk melalui jalan-jalan syariat yang dianjurkan oleh agama. Tadi kita dah sebut, syariat itu peraturan agama. Kalau agama kata bila awak bergaul dengan orang ramai, awak mesti menutup aurat. Tutup aurat. Disuruh taat pada suami. Bila hendak keluar rumah, awak sebagai isteri minta izin dulu dari suami. Suami juga mesti menyara ahli keluarga. Itu maknanya dia berusaha keras untuk melalui jalan-jalan syariat yang dianjurkan oleh agama. Berbuat ihsan. Bukan saja kepada ibu bapa, termasuk juga kepada ibu bapa mertua. Termasuk juga kepada guru-guru yang mengajar dan membimbing kita. Sebab ada satu riwayat, abaukum salasa. Ibu bapakmu ada 3. Abuka allazi waladaka. Ibu bapakmu yang melahirkan kamu. Itu ibu bapa kandung. Ada lagi ke Pak Ustaz? Ada? Wa abuka allazi zawwajaka binatah. Ibu bapa yang telah mengawinkan anaknya sama kamu. Itu ibu bapa mertua. Nah, yang terakhir. Wa abuka allazi 'allamaka. Ibu bapa yang telah mengajar kamu ilmu. Apakah namanya cikgu? Apakah namanya ustaz? Apakah namanya pendakwah? Dan dikatakan pada bahagian akhir, wa huwa afdaluhum. Bapakmu yang terakhir itu, yang mengajar kamu ilmu, wa huwa afdaluhum. Merekalah yang paling afdal. Merekalah yang paling istimewa. Ustaz tidak tahu sampai di mana kesahihan hadis tersebut, sebab pernah mendengar satu ulama menyampaikannya.
Ustaz dengar ini sejak dari sekolah menengah dulu. Tapi maknanya betul. Dari sudut makna tak salah. Ibu bapa kita mesti hormat. Ibu bapa mertua mesti hormat. Ibu bapa yang mengajar kita ilmu, guru kita, ustaz kita juga perlu kita hormat. Mengapa mereka yang terakhir ini dikatakan afdaluhum? Karena kualiti manusia ada kaitannya dengan ilmu yang dia miliki. Terutama ilmu agama. Yang dapat insya-Allah menjadi penyebab dia selamat di dunia, di alam kubur, dan di alam akhirat. Apalagi Nabi bersabda, "Iza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Bila kamu melewati taman-taman syurga di atas muka bumi, masuklah taman syurga itu. Ketika ditanya, apa yang Tuhan maksudkan taman syurga di atas muka bumi? Nabi jawab, majlis ilmu. Nabi juga bersabda dalam hadis sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa sungguh-sungguh mencari ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Apalagi pertanyaan mukar wa nakir di dalam kubur sekitar man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Macam mana tak jawab? Yang kalau kita banggakan hanya ilmu-ilmu akademik. Macam mana tak jawab man rabbuka bila tak kenal Allah? Ini caranya mengenal Allah. Al-Asma'ul Husna dan tafsir Quran. Wa man nabiyuka, kita kena belajar sunnah Nabi. Wa ma dinuka, kita kena belajar selok-belok agama Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, kesannya dia akan berusaha keras untuk melalui jalan-jalan syariat yang dianjurkan oleh agama sehingga mencapai derajat al-muhsinin, yakni orang-orang yang berbuat ihsan. Sebagaimana firman Allah, ini lengkap dengan dalilnya. Ayat 195 Al-Baqarah. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Belanjakanlah harta bendamu di jalan Allah. Dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasaan. Dan berbuat baiklah. Karena sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Hanya mengaku sebagai muslimat. Tapi tidak mematuhi syariat agama. Orang tersebut terdedah dengan kesesatan yang akhirnya membawa kepada neraka dan murka Allah. Itu maknanya jangan awak campakkan diri awak dalam kebinasaan. Bukankah itu binasa? Yaitu sesat. Apalagi Allah berfirman pada ayat 36 surat Al-Ahzab. Tidak berhak orang beriman laki-laki. Juga tidak berhak orang beriman wanita. Apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu dia ingin memilih hukum yang lain selain hukum Allah dan Rasul. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul. Dengan kata lain, siapa yang tidak mau ikut syariat Allah
yang dibawa oleh Rasulnya, maka terjerumuslah ia ke dalam kesesatan yang nyata. Ustaz bacakan ayatnya. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Katakan alhamdulillah. Ya Allah, kami bersyukur karena kami dipertemukan dengan ustaz-ustaz kami yang mengajar kami memahami Quran, sunnah Nabi, mengajak kami memiliki akidah yang betul, Ahlus Sunnah wal Jamaah yang tulen, sebagaimana salafus salih. Syukur alhamdulillah Pak Ustaz. Ya Allah, sebab berapa banyak kawan-kawan kami telah meninggal dunia yang hidupnya dalam kelalaian, tapi kami Engkau beri anugerah sehingga menemui kelas-kelas majlis ilmu seperti ini. Sebut pada Allah sebagai tanda terima kasih kita kepada Allah. Mengapa kita perlu berterima kasih kepada Allah, bersyukur pada Allah? Sebab bila dalam hidup ini kita ikut panduan Quran dan Sunnah, Allah jamin melalui lisan Rasulnya, garanti kamu tidak akan sesat. Betul tak? Itu adalah satu nikmat. Yang terakhir, yang ketiga, kesan daripada mengetahui nama Allah Al-Muhsin. Dia akan berusaha keras untuk berbuat ihsan kepada makhluk-makhluk Allah. Melalui jalan kebaikan apapun. Apakah melalui lisan, berkata benar, nasihat, dakwah, atau melalui sikap dan perbuatan. Dakwah juga namanya. Senantiasa amanah. Ini perbuatan, share, forward, YouTube yang berguna kepada grup. Berbuat baik juga, bukan berbuat jahat. Walaupun menurut pandangan orang yang benci, itu adalah perbuatan jahat. Sehingga kita yang ingin mengajak manusia ke jalan Allah dan Rasul dituduh sebagai pemecah belah. Na'udzubillah min dzalik. Dan insan yang paling utama untuk dilakukan ihsan ialah kedua ibu bapa. Allah berfirman, wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Kami perintahkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua-dua ibu bapanya. Allah suruh supaya berbuat ihsan pada ibu bapa. Allah Subhanahu wa taala berjanji akan membalas ihsan hamba-Nya dengan ihsan yang lebih sempurna. Atas dasar itulah Dia, yakni Allah, senantiasa mengajak semua hamba-Nya agar senantiasa berbuat ihsan. Berkali-kali kita sebut Allah suka kepada orang yang berbuat ihsan. Allah berfirman pada surat Ar-Rahman ayat 60. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan kecuali kebaikan pula. Pertanyaan dalam ayat di atas membawa makna takrir, yaitu suatu ketetapan dari Allah. Kamu buat baik, kamu akan dapat baik. Kamu buat jahat, kamu akan dapat siksa. Yes, itu makna takrir. Maksudnya sesiapa saja yang telah berbuat ihsan di dalam ibadatnya kepada Allah dan dalam muamalat dengan memberi manfaat kepada sesama hamba Allah, bantu sana, bantu sini,
kecuali pasti Allah akan balas ihsannya itu dengan ihsan yang berlipat ganda, kemenangan yang besar, nikmat yang abadi, kehidupan yang sejahtera. Ini sesuai dengan ungkapan dalam ilmu akidah ada satu kaedah, al-jaza'u min jinsil amal. Balasan senantiasa bersesuaian dengan amal seseorang. Buat baik akan dapat baik, buat jahat dan tak mau bertobat akan dapat murka dan siksa Allah di akhirat nanti. Na'udzubillah min dzalik. Demikianlah lebih kurang 1 jam suku kita telah bahas tentang nama Allah Al-Muhsin, dan berikut ini Ustaz akan jawab beberapa soalan saja yang ditanya. Ustaz kira tak banyak, hanya 3 saja. Ustaz akan jawab dengan ringkas. Pak Ustaz, semalam Pak Ustaz ada sebut tentang hindarkan sifat hasad dengki. Bagaimana saranan yang terbaik Pak Ustaz jika kita punya jiran itu suka dengki, suka mencemooh kita, suka menyindir kita, malah sampai menyihir kita, sihir? Jawaban singkat Pak Ustaz, kita dah sebut sebelum ini tentang sikap kita terhadap syaitan. Syaitan ada 2 jenis. Syaitan jin dan syaitan insan. Allah ada sebut pada surah yang terakhir, minal jinnati wan nas, dari kejahatan syaitan jin dan syaitan manusia. Allah juga telah berfirman, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Allah telah jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Lalu Allah explain musuh para nabi itu ada yang namanya syaitan insan dan syaitan jin. Kita perlu tahu makna syaitan. Yaitu senantiasa menjauhkan kita daripada kebenaran. Kebenaran pula segala yang datang daripada Allah. Di dalam penghujung surat Fussilat, Allah dah sebut cara berhadapan dengan syaitan insan lain, berhadapan dengan syaitan jin lain. Coba lihat dalam Fussilat. Allah Subhanahu wa taala menyebut, idfa billati hiya ahsan. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Balaslah kejahatan orang dengan kebaikan, sehingga apabila ada permusuhan antara kamu dengan dia, buatlah seolah-olah dia itu kawan karibmu. Ini kata ulama tafsir, ini bila kita berhadapan dengan syaitan insan. Bukan kejahatan, hasad dia kepada kita, kita balas dengan hasad. Nah. Balas dengan baik. Senyum saja. Malah ucap alhamdulillah kalau perlu. Apa sebab alhamdulillah? Orang yang hasad pada kita, selain amal orang tersebut musnah, kalaupun ada kebaikan juga, kebaikan itu Allah akan bagi kebaikan dia kepada kita nanti di akhirat, sehingga dia jadi muflis.
Jangan dibalas dengan kejahatan. Itu bila berhadapan dengan insan, syaitan insan. Tapi bila berhadapan dengan syaitan jin, kita baca a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Atau ayatul kursi 3 qul. Sebagaimana firman Allah pada ayat berikutnya, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billahi minasyaitanir rajim. Bila kamu berhadapan dengan syaitan jin, bacalah a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Tapi Pak Ustaz, yang dengki pada kita, yang menyindir kita tersebut sampai ke peringkat menyihir kita. Dalam ilmu akidah, bila dia menyihir kita, kita tak boleh balas dengan sihir. Itu sebabnya dalam buku Ustaz yang tak lama lagi akan keluar, yang kita sebut atau beri nama penyakit Ain. Orang sebut juga dengan sihir mata. Begitu juga dalam buku Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 2, ketika membahas bab sihir, untuk merawat sihir ada 2 cara. Cara yang pertama, setelah kena sihir, ada rawatannya. Baca ini, baca ini, baca ini, baca ini, baca ini. Dan cara yang kedua, sebelum kena sihir, di antara 2 cara ini yang terbaik ialah kita amalkan sesuatu sebelum kena sihir. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, sebagaimana dalam bahasa Inggeris juga, bahasa Melayu, selalu disebut tindakan yang bersifat preventif itu adalah lebih baik daripada merawat bila dah sakit. Dalam bahasa Arab, istilah itu dipanggil dengan al-wiqayah khairum minal ilaj. Protect diri, memelihara diri, itu adalah lebih baik daripada mengobati atau merawat bila sudah sakit. Itu sebabnya bila hujan kita pakai payung, bila dingin kita pakai baju sejuk, dan lain-lain. Protect adalah lebih baik daripada mengobat bila dah sakit. Sama halnya dalam hal ini, kita protect diri kita. Setiap pagi, setiap sebelum tidur, setiap bangun tidur, pagi, petang, ada wirid-wirid. Itu sebabnya ada istilah wirid Rasulullah pagi dan petang. Semuanya itu bersifat preventif, al-wiqayah atau protection. Oleh sebab itu, membalas sihir, perisai, melawan sihir ada 2. Pertama, sihir dengan sihir, itu haram hukumnya. Yang kedua, kita lawan sihir dengan ruqyah, yaitu bacaan-bacaan yang datang dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu jawaban sementara dan jawaban singkat daripada Pak Ustaz. Yang kedua, Pak Ustaz, apakah derajat hadis yang menyebut tentang kelebihan memberitahu atau ibadat pada malam pertama bulan Rajab? Jawaban singkatnya, hadis palsu. Hadis palsu. Ustaz sudah forward pagi tadi di dalam grup, terutama Al-Furqan, dan minta kepada tim untuk memasukkan dalam grup yang lain pandangan
Dr. Zulkifli Al-Bakri, mufti atau mantan mufti Arab, mantan mufti wilayah Persekutuan. Kata beliau, hadis itu palsu. Yang terakhir, sila baca ya, link yang Ustaz kirimkan itu. Yang ketiga, terakhir, bagaimana kita hendak binkan anak yang tidak diketahui nama bapaknya. Apakah dibinkan Adam, apakah dibinkan Abdullah, apakah dibinkan dengan Abdul Rahman, Abdul Rahim? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Ya, kita selalu dengar para ulama berpendapat membinkan kepada bapa kandung kalau boleh dijauhi. Anak angkat tak boleh dibinkan kepada bapa angkat. Sebab itu tidak akan menyelesaikan masalah. Allah Subhanahu wa taala menyebut, kalau tidak salah di dalam surat Al-Ahzab, kamu hai Muhammad tidak akan dapat merubah hakikat yang sebenarnya. Dia ada kaitannya, asbabun nuzulnya. Nabi angkat seorang anak bernama Zaid. Bapa asalnya namanya Harisah. Zaid bin Harisah. Diangkat oleh Nabi, akhirnya orang panggil Zaid bin Muhammad. Allah Subhanahu wa taala tegur, Muhammad, jangan engkau binkan Zaid itu kepada engkau sebagai bapa angkat. Sebab membangsakan kepada bapa angkat tidak akan dapat merubah hakikat yang sebenarnya, yang dia itu adalah anak daripada Harisah. Walaupun Harisah itu seorang hamba. Akhirnya sejak itulah Zaid dipanggil dengan Zaid bin Harisah, bapa asal. Setelah dia dewasa, Nabi pinang untuk kawinkan Zaid ini dengan Zainab binti Jahash. Akhirnya kawin. Tapi tidak berselang lama terjadi perceraian. Karena Zainab orang bangsawan. Zaid ini pula berasal daripada anak seorang hamba sahaya, hamba abdi, Harisah. Tak harmoni. Semua jalan cerita ini telah diatur oleh Allah. Akhirnya terjadi perceraian. Setelah habis iddah Zainab binti Jahash, datang arahan dari Allah agar Nabi Muhammad mengawini Zainab binti Jahash. Bukankah Zainab binti Jahash itu jatuhnya menantu? Bukankah Nabi Muhammad itu jatuhnya bagi Zainab adalah bapa mertua? Cuma bapa mertua angkat. Karena bapa mertua angkat tak sama dengan bapa mertua kandung. Bapa mertua dari anak kandung tak boleh kawin dengan menantu. Sebab di zaman jahiliyah disamakan antara anak angkat dengan anak kandung. Tak boleh. Kalau Allah Subhanahu wa taala tahu Nabi Muhammad keberatan untuk mengawini Zainab, tapi Allah arahkan kawini. Tujuannya untuk menghapus adat istiadat yang tidak ada asasnya, bahwa bapa mertua angkat boleh kawin dengan menantu anak angkat. Sebab itu bukan mahram. Panjang ceritanya. Di sini beruntungnya bila kita belajar tafsir Al-Quran, banyak hukum hakam yang tersirat
di dalam ayat demi ayat. Ringkasnya, yang paling baik terhadap anak angkat kita tak gunakan bin, tapi kita gunakan maula. Boleh disebut nama bapa angkat tapi bukan bin tapi maula. Maula itu anak angkat, bukan bapa kandung. Hanya ini yang dapat Ustaz sampaikan. Adapun penggunaan kita binkan kepada Abdullah, bukan nama bapa asalnya Adam, itu pandangan ulama mengatakan juga boleh. Asalkan jangan berbinkan bapa angkat. Bapa angkat. Yes. Ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.